Швыщымта бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква. Ужвыгьи щымта пшдзакӏ хӏуысква рырхъйарала хӏызшӏнатитӏ. Анасыпи абаракьати йапщылазтӏ ари пщаша амш. Абаза хӏтурых ащайдзаква ъагӏаджвыквылуа йхъару асквшышвква рахькӏьала йщтӏапӏ. Апхъала йымчхъаз, захӏыгӏва змаз хӏуагӏахъа ужвыгьи тшдырра зму, зкультура байу, зыбызшва цӏолу хӏуагӏапӏ. Уыс дута йгӏащтӏыхӏхлакӏгьи къапщыта йблыбылуа абаракъ ахъа йгылапӏ. Ауи йаквшахӏатта щарда мцӏуата Йынджьыгьчкӏвын кыт абзазагӏвчва йпшдзу ашӏыпӏа абыхъв ахӏагӏара апны хъардугата йырбауа анып къапщ хвындыргылтӏ. Абаза нып атурых швъала йщаквгылата йквтӏу асквшышвква рагӏан йгӏаджвыквлитӏ. Йшырхӏвауала, ауи йаныпӏ амамыр йазыхътӏу анапӏы. Ауаса йатахъхузтын ахъыхчара йачӏвхуш йбагъьу напӏыршӏашӏа ахырнысгьи ауитӏ. Магӏна амапӏ хӏабаза нып хӏмырпудуата йынкъвыгӏгарныс, йъагӏащтӏыхӏхуаш, йъахъацӏхӏырглуш йанакӏвызлакӏгьи йгӏдырырныс. Айынджьыгьква абаза нып хвыта йазырбауа алагӏадырбауата хӏагӏата йхвындыргылтӏ, уыста йгӏаджвыквырцӏалакӏгьи анып ажьора йыцӏата йдырхъйитӏ. 9 метракӏ зхӏагӏару, аганла 2 метракӏ, ауралагьи 3 метракӏ йнадзауа анып пшдзата Йынджьыгьчкӏвын акыт йахъадзгылапӏ. Хӏагӏата йгылу хӏа хӏбаракъ апша йарыббитӏ щымтадза. Ауи йахӏвитӏ хӏа хӏуысква шгвымхам, хӏыквтара бзиква шхъахьхауа. Ауи шгӏаджвыквхӏцӏаз ауи акӏвпӏ. Анып щта абазаква ауи щарда цӏуата турых хӏымапӏ, щтахьла унаскӏьахырквын зкьпхьадзара хъыцӏитӏ йхӏымищтара, атурых йалущтара. Ауи ахъазла хӏазхъвыцын акыт хӏынчӏва асхъан запш уыс бзи аса йхӏчпуш агьиуашхӏан хӏазхъвыцын, ауи хӏназхъвыцуа акыт ахъадагьи ахӏбачвагьи, женсовет зыхӏхӏвауагьи ауат йхъагьи зымхӏацыта хӏназхъвыц асхъан ауи анып ргылра хӏа хӏазгӏайтӏ. Ауи ауыс рырхъйара ахӏатырла Алашара тшазынахӏырхын афонд Экзекова хӏва йызпхьауа акыт йпхьадзагьи рымапӏта, ауи апны ауи проект хӏтахъыпӏ хӏва йгӏалхӏхын йрахӏхӏвун, асквш ауацӏа йазнакӏыз ахча акыт йазхӏкӏыз ауи йгӏаларцӏауата дара фондгьи гӏахӏыртын ахча, ауи ахвла анып ауи атып апны йхъвхӏыргылтӏ. Ауи айачӏваква йшырхӏвауала быжьба йнадзита быжьпсы хӏва рхӏвитӏ, ауаса апхъала ауи йгьацымызтӏ. Ахъаз асхъа къапщы апны схӏвапӏта анапӏы анын. Анапӏы йгӏаныцӏуа йшырхӏвауала ауи аджвихӏваща салам бгӏаныцӏуа, аджвихӏваща швгӏахӏрайгваз зымгӏвадзугьи, бзира бгӏаныцӏуа. Ауи щарда цӏуата Византия анаъаз асхъангьи ауи абаза дгьылква ангӏанырбуз асхъан ауыла йгӏаларкӏгӏауата абазаква рпш анып ахьыз гитӏ. Ауи абазгьи хӏва апхъа йаъаз аплемя йхӏчӏвыта йхӏхӏвитӏ, Анакопия апныгьи йапхъахауата аистория апны йшанахӏвауала агӏарыпква ангӏагвыквсыз ауи апны айсра анаршуаз асхъангьи йгӏаквчважвитӏ, йаъадзазамкӏва йацырцӏахма гьсыздырам, ауаса атурых йалапӏ ауи. Ашвъаква уапшырквын щарда цӏуата йсымгӏващузтын йбыжьбахауа век угӏалагайта щтарагьи хӏымапӏ. Ауи адзытшпыла рахӏа ахъвахӏква йыкваныкъвунта ауыла хӏырдыруан, ауаса арылагьи ауылагьи абазаква бзазун, ауыла абыхъвла. Арыла швыуа хӏва йхӏыпхьун, ащхъа йаъакваз ащхъарыуа, адзытшпы йаъаквазгьи апсыуа хӏва йрыпхьун. Ауыла рахӏа йгӏадзхъагылквуз ауи апхъа картаквагьи йыквазгӏвквуз ажвква. Ауи апны йаныпӏ абазаква абзазуз апны ауи анып аныпӏта и абазгвыс хӏва йаныпӏ. Ауаса древнегреческий философквагьи хъагьи йаквчважвауагьи историкква ауаса йхӏымапӏ. Абаза нып, абаза нып, уашахӏатлыкъпӏ хӏабаза пхыцӏа, агвыцкьа йыхъаз хӏышвква тӏыб, хӏипылитӏ хӏайшви хӏцӏаскви щтӏыцӏуа. Абаза нып, абаза нып, уара абазарапӏ йгӏауныцӏуа, йгӏауылкӏкӏгӏитӏ быжь-йачӏвакӏ ргвып. Быжь-йачӏвакӏ абазата йангӏалитӏ. Абаза нып, абаза нып, абзазара, ухӏыцта хӏпшцӏалитӏ. Абаракъ акъральыгӏва йадамыгъата йынкъвыргитӏ. Ауи абаза хӏпны нып хӏва йапхьитӏ. Хӏнып атурых ахъа ъагӏаджвыквылуа абазгьква йапхъахауа рпаштахӏыгӏва йапщылу ахабарква рпны акӏвпӏ. Анып атурых уырхъвыхуа уалагарквын абазгьква ркъральыгӏва апаштахӏква дшырпсахуазгьи уахьанаргӏвазитӏ. Арат адакъикъаква швгватра азынахӏырхара хӏтахъыпӏ афилософия наукаква рдоктор Гваджь Къахвын хӏнып дгӏаквчважвауата йхӏваз йгвгӏанаграква. Хӏнып къапщызара атахъитӏ, йнапӏы анызара атахъитӏ. Анапӏы йгӏаннакӏылу ауи акӏвын: хӏа хӏгвыцкьуа, хӏа чвгьара хъа гьтам. Ауи азыхӏва йхъашвымцӏуз абар хӏнапӏы абас йахътӏны йшвхӏырбу йхӏва абас йгӏатыцӏын, Або гӏвандзара ауи щаквхӏыргылра атахъ. Абуаса йазызбуи. И бзиарбара атахъи, ауи анып ашӏы вес тшгӏайзыркӏра атахъи. Акытква вес гӏаймдан алыгагӏвква щардагӏвыс рацузтӏ. Абракь зрыхӏвуз ачва таразна заджвгьи гьидырхам. Азджьакӏ шкӏвакӏву рхӏви, азджьакӏ гӏважьу рхӏви, азджьакӏ къапщу рхӏви, ашвоква шкӏвакӏви гӏважьи рхӏви, ащхъарауаква ауи чыгьрей, хъвыжвду, ауарт абракь йкъапщын рхӏви. Абаза зхьзу Къвбина кыт асаби ршӏыйара гвып пшдзата агӏахӏврала анып ауатыкв йгӏаквыргатӏ. Швапшы агӏахӏвыща джьащахъва. Плывут над горами века, историю нашу листают. Рассвет козырями сверкает, и время бежит, как река. Сумели очам уберечь, другим передать поколениям, и в наших родимых селениях звучит абазинская речь. На склонах Седого Кавказа, средь горных могучих вершин, гордое знамя народа абаза возвышает в руках абазин. Среди братских народов Кавказа он душою со всеми един. Возвышается знамя абаза, озаряя сердца абазин. На склонах Седого Кавказа, средь горных могучих вершин, гордое знамя народа абаза возвышает в руках абазин. Среди братских народов Кавказа он душою со всеми един. Возвышается знамя абаза, озаряя сердца абазин. Дзачӏв сабийызлакӏгьи уыскӏ дазычпата, ршӏыйаракӏ йылата адуней дгӏаквлитӏ. Магӏна амапӏ ахвыц йгӏайыдахӏвуаш запш нархару йзыщаквнаргылырныс. Щардала йгӏаншитӏ ауи ауыс апны ахӏбачва рцхърагӏара даназыбжахауа. Къарча-Черкес йгьи Апсны республикаквала гӏатгара зму артист Напщ Аминат аршӏыйара заргвану, ашвахӏвара бзи йызбауа ахӏвссаква вокалла йылбжьитӏ, лшвапхала тшрыцагӏвылшитӏ. Хӏшынхауа апшта хӏынхитӏ. Йапхъахауата абыжь цӏахьква гӏахӏахвитӏ. Абараса Напщ Аминати ашвахӏвара зымаджьащахъвахаз ахӏвссачкӏвынкви апхьара сахӏатыпхьадза джвыквырцӏитӏ. Апхын ищтара вокалла тшыбжьараква кӏвдыршауа йалаган, ашвахӏвара йазгӏашыкъу асабиква йрыдынхалитӏ. Йынджьыгьчкӏвын кыт акультура тдзы унашва хъылцӏарныс йгӏазызхъарцӏыз Напщ Аминат джьгарта асабиква культура йалраргванылчӏвуа йджвыквылцӏатӏ. Аминат лыршӏыйара шбайу, лталант шцӏолу ажва гьалам. Ауаса ауи асабиква вокал амадзаква длырдыруа далагара апхъала арыпхьара алкӏгӏараква тшрыхьалыргӏвазатӏ, йапшым атшыбжьараква дырхъыстӏ. Ауи йгӏанарбитӏ дызлагаз ауыс архъйара хъвдаквцӏара ду лымата дшадгылыз. Аклуб нхара сангӏарщти, уалагата сгвы багъьата йтаскӏытӏ. Ашвахӏварала, къвабызасрала, гӏахӏврала йгӏансыршата срыцӏагылта йаъугьи хӏымрыдзуата йнахӏрыскӏьарныс хӏтахъын швабыжта. Апхъапхъа хӏаналагоз асхъан сгвгьи тӏакӏв йгӏвбата, сшалагушгьи атамамгьи сымдыруата, Ауаса сгвы йтаскӏыз багъьата йсымата сшазымгӏвайсуазымцара йалкӏгӏата йазшӏыцрахаз адуней апны онлайн арыпхьараква зджьара сахъанагатӏ. Ауаъа санахъанага асхъан багъьата йскӏын ацӏыхъва, сапхьатӏ, йсдыртӏ. Абари ахвыцква ангӏайра асхъан рбыжьква шурыпшгуш, йшаунауырщтуаш, ушрыдынхалуаш, ушрачважвуш, йшдурдыруаш, йшдурбуш, йшрыладуырхӏвуш, ауатква щарда ссырдыртӏ ауи онлайн арыпхьараква рпны. Йащтагӏайуата апхын йхъатахӏкӏытӏ. Йауа ухӏварыквын, апхьара заманква рагӏан швабыжта асабиква рзаман мачӏхитӏ. Рапхьараква щардапӏ, рапхьара сахӏатраква жвпӏапӏта, ауи йалкӏгӏала апхын гӏащтӏыхӏхын апхын хӏалагатӏ. Йапхъахауа агвып апхын ахъа йсызгӏайтӏ. Ауаъа йнацӏахӏыршвын, абауаса абари ауарадхӏвара, ашвахӏвара хӏадынхалуа хӏалагатӏ. Цӏабыргыпӏ, апхъа йаналага асхъан ахӏвссаквагьи рыцӏа йщардан, жвпӏата йгӏайтӏ, ауаса уадыргӏвана мачӏ-мачӏымцара дасугьи йара дыззычпу гӏайгвынгӏвуамцара йалшвшвахитӏ мачӏ-мачӏымцара, абарат абжьыгӏв сыса сзыгӏанхан ари атшытракӏ хӏрыдынхалитӏ. Йгӏасгвынгӏвитӏ ужвыгьи хӏкъару шымчым, йгӏасгвынгӏвитӏ ужвыгьи йалкӏгӏата адуртаква рпны хӏшзаламылуаш, ауаса йапхъахауа ачӏвырхъаквала швабыж хӏбагъьазшва йызбитӏ, сгвы дырбзийитӏ, сыхӏвссачкӏвынква швабыжта бзита йбжьапӏ, швабыжта йгвыбзыгъапӏ, швабыжта йгватшныта йырчпауа ргвапхауата йырчпитӏта, дара ргвы йаласырхӏауа, са сгвы йаладырхӏауамцара, ауасамцара хӏымгӏвайситӏ. Йапхъахауа ачӏвырхъапӏ хӏара хӏыхъазла абари апхъагылагӏвчва рымгӏвайсра апны хӏалалта йгӏатагӏгаз апхъагыларти йхпахауа агыларти хӏгвы швабыжта йаргвышхватӏ. Йащтагӏайуата Домбай айззара рчпахуан абауаъа йайгӏайыз ахӏвссачкӏвынква, ауаъагьи йцатӏ, ауаъагьи швабыж пшдзата тшгӏадырбатӏ. Йащтагӏайуата ужвы абари арайон ротчет аконцерт хӏалашватӏ, ауыгьи хӏа хӏыхъазла йапхъахауа ачӏвырхъа багъьаква йрыуапӏта, цӏолата абауи хӏадынхалитӏ. Заманайшысла ахӏвссачкӏвынква йбагъьу йапхъахауа ачӏвырхъа атыртӏ. Ргӏатгара йаргвышхватӏ, рыцӏагьи щарда йынхарныс йазгӏашыкъта йачпатӏ. Сара анкъвакъвра саналалуаз ужвы анчӏви ашӏаква йыргвапхауа уарад йсхӏватӏ, ахьызгьи «Айова мечта». Ауи анкъвакъвра сангӏалалыз швапха дута йсзалтӏ, ауи апш анкъвакъвраква ужвыгьи салалныс йсгвыгъапӏ. «Движение первых»-ла анкъвакъвра хӏалан Зимний фестиваль пахьыз. Хӏа закӏы-закӏ уарад хӏхӏвун. Ари апш анкъвакъвра апхъахауата салалтӏ. Вокалистта щарда йаъан уарад зхӏвуз. Ауаса хӏа хӏакӏвпӏ йайгӏай. Амра первое место гӏалгтӏ, са йхпахауа место йгӏасгтӏ. И в награждение Домбай хӏыргатӏ. Сара ауаъа Алла Пугачёва луарад «Позови меня с собой» схӏватӏ. Ажва гьалам, асабиква дасузлагьи рылшараква гьацапшым. Азаджв майрата йгӏайкӏитӏ, ласдза тшибжьитӏ, йгӏвыджьхауа ашва йырдырра хӏатырла анотаква зымгӏва йылайхӏвара ахъаз рыцӏа заман щарда йтахъхитӏ. Йхыгӏвхауа апсабара йгӏайыланацӏаз аталант бзидздзапӏ. Напщ Аминат ауат ралкӏгӏараква, рылшараква гвы рылтуата дасузлагьи дыззыбжу ацхърагӏара йылрадзитӏ. Са сыхьыз Мащажв Лана. Са Аминат лхӏвауа йгӏасгвынгӏвитӏ, сгвапхитӏ. Араъа сгӏайныс сгвапхитӏ. Репетицияква джьащахъвата йцитӏ. Араъа сгӏайырныс бзи збитӏ. Аминатгьи бзидздзапӏ, йылхӏвауа майрата йгӏасгвынгӏвитӏ. Арат ахӏвссаква швабыж йазгӏашыкъта ашвахӏвара тшазырбжьауа йджвыквырцӏатӏ. Ауищтара заманта йцаз гьщардам, ауаса йрылшахьаз гьмачӏым. Сара араъа сгӏайныс чвгьата йсгвапхитӏ. Араъа хӏангӏайра уарад къомкӏ хӏхӏвитӏ. Ужвы абаза уарадкӏ хӏхӏварныс хӏгвыгъапӏ. Сара абаза уарад йсхӏварныс стахъыпӏ, ауи «Амарагӏа кӏкӏарагӏа» атӏ йахьыз. Уахьчӏва ауарадква «Я та самая девчонка» йсхӏварныс сгвапхитӏ, «Это лето»гьи схӏварныс сгвапхитӏ, и «Чудная пора осень», ауат са йсгвапхадзитӏ. Са ашкол снапхьан, Рианагьи дгӏайынта са вокал здыртӏ лхӏван. Стахъхан, сапшын йсгвапхатӏ и ауаса сналагатӏ. Ужвы урышвла ауарадква хӏхӏвитӏ, но саргьи абазала схӏваны стахъыпӏ. Йгьтахъра пшдзамма арат асабиква йызлачважвауа? Уахьчӏва йырхӏвауа ашваква зымгӏва урышв бызшвапӏ, ауаса ауат рцри абаза бызшвалагьи уарад рхӏварныс йазгӏашыкъпӏ. Щта ари гьакӏвымма лшара зму ахӏбачва йызцыркӏра атахъу йуысу. Баргвырата хӏзынйауа гьмачӏым. Абар йыжвбитӏ хӏъагӏвну, хьшвашвадза йаъапӏ. Йанхьтадзу асхъан угӏвназларныс швабыжта йбаргвыпӏ. Ауи тӏакӏв хӏгӏанаргӏапситӏ. Ауаса тӏакӏв амшква тхъата йгӏапхагӏвхарыквын, ауыгьи баргвырата йгьхӏбахуам. Ауи закӏы, йащтагӏайуата абари хӏызланхауа амапсымаквагьи, ауыгьи Алашара Алахӏ дырзыразхатӏ, азаман ари апхъала утхъахта уъабахырквын зны йхӏзырхвгӏатӏ хӏызланхауа аргӏвшара, хӏпульт йгылу йалкӏгӏата рыцӏа хӏызланхауа рыцӏа йхӏаракӏыта йхӏтахъыпӏ, ауаса йахьчӏвала йхӏыму Асланби йбзирапӏ. Цекъва Асланби йшвымамызтын сыгьсымамма йхӏван. Йара абу шсхӏвауа акӏвпӏ йшихӏваз, йгӏайгтӏ йгӏайыргылын, абауаса хӏаланхитӏ ари акъомракӏгьи. Йащтагӏайуата хӏызланхауа микрофонква йанхӏгхара асхъан угьзынхум. Ауыгьи апхын ауацӏала хӏара-хӏарамцара, сара-сарамцара, зны зджьара закӏ схвгӏарквын, зны зджьара закӏ сауырквын, ауасамцара йадызгалтӏ. Ужвы хӏгвы багъьата йтахӏкӏытӏ хӏызланхауа ашнурква, ауыгьи швабыжта йуыс дуун, ауи абари хӏглава администрация апхъагылагӏв йхӏзихвгӏитӏ. Ауыгьи абар хӏазпшитӏ, абари амчыбжь ауацӏала йхӏнапӏыцӏашвахуашта, ауыгьи хӏуыс швабыжта йарымайруштӏ. Швабыжта йхӏтахъыпӏ абар ужвы асабиква йшырхӏваз апшта абаза уарад гӏалахӏцӏарныс. Ауи збаргву ауи акӏвпӏ, абаза уарад угӏвра ахъазла ахъа уалагата цӏыхъвадза йугӏвра атахъыпӏ. Ахъа уалагата цӏыхъвадза йугӏвра ахъазла ахча атахъыпӏ. Абауи йхӏымам ахъазла абаза уарад хӏзымхӏвауа хӏгӏанхитӏ. Йхӏхӏвауа ауарадква шва йыжвбатӏ, абараса интернет йгӏахӏаута хӏызланхауа ауарадква фонограммаква зымгӏва интернет йгӏатахӏхитӏта хӏаланхитӏ. Абауи жвы йалкӏгӏата йхӏтахъупӏ. Я люблю твои руки, моя родная. Ты нежнее всех на свете, я точно знаю. В мире нет тебя дороже, в моём ты сердце. Обними меня покрепче, хочу согреться. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти ты меня за всё. Мамочка, прости. Сара поездка сучительщици скласси хӏанаъаз хӏдевочкаква Сарадиевна днарахвын и вокал швца лхӏванта, анахьанат ужвы йгьцахуам, сара сгвапхадзан араъа сгӏайитӏ. Сара хӏуарад йхӏхӏвауа, бзидздза йызбауа «Новый год у ворот», «Маленькая страна» и ужвы «Баллада о трёх сыновьях» йсрыхӏазыритӏ. Йгӏадзынгылуа чкӏвынргӏа урыдынхалырквын, амгӏва лашара йазцауа амгӏважвчкӏвын дуырбарыквын, уагӏахъа щаъата йацӏаглуаш жвлара абанпара гӏадзынгылуаштӏ. Напщ Аминатгьи йлымам амапсымаквагьи дампшуата рыцӏа йхъаду йапхъахауа ачӏвырхъа лчпатӏ, асабиква рбжьара джвыквылцӏатӏ. Мачӏ-мачӏымца йыззыбжаквугьи зджьакӏ гӏарылахӏитӏ. Ажва гьалам, ужвыгьи йызланхуш щарда ртахъыпӏ, ауаса ауыс ахъа джвыквылтӏ, ауи щарда йахвпӏ. Гӏвычӏвгӏвыста адуней йыкву зымгӏвадзугьи аршӏыйара дазычпазтын йгвы пшдзахитӏ, йпсы пшдзахитӏ. Араъа йгӏайуа ахӏвссаква ауарадхӏвара акӏвымкӏвагьи абзазара магӏны апынгьи щарда хӏадсылитӏ, ага хабаргьи гӏащтӏыхӏхитӏ, агагьи хӏхӏвитӏ. ауарадхӏварагӏваца йгьахъазым араъа, араъа швабыжта щарда уазнабжьитӏ. Магӏны дума абагӏвычӏвгӏвыс йхъа гвы аквыта, пшдзата дзыъазлауа, пшдзата дызчважвауа, йхъа пшдзата ауагӏа аджьамгӏат йрылагауата даъазлара ахъазла ауатква зымгӏва дырзычпазара атахъыпӏ. Сара йшазызбауа апсыхӏвсачкӏвынква ансимшгьи рахӏа-рахӏа йагъьхауамцара йымгӏвайситӏ. Несбывшийся сон. Есть только час на прощание или прощение. Вдруг этот вальс — твой поклон, шаг навстречу ко мне. Люди застыли вокруг в изумлении. Замер, казалось, весь мир на мгновение. Шёпот и прикосновенье — это всё словно во сне. Я так любила сны, в которых мы кружились 3 месяца весны. Они так часто снились, пусть наши нет вины, что нам пришлось расстаться, но стала спать бояться, снятся эти сны. Ауыла уахьчӏва хӏащымта натра алхӏыргитӏ, швымш уагӏвырльыта йакӏвшарагӏатӏ, бзила.